Chini obodan bai se nao tini YTF nao sakha songothon ye. Je Chungdwngma youth ye ke je songothon je sakha khe mane wngkhai tongnai rok. Aron se specially ang keha kokma samo chini takhurok tamo bortomano je tini YTF, YTF no chini takhurok je tamo chwngdi khe youth hiye dophano wngthang sarinai. Twi sananai dophano philona hinje hin tongnai rokno ang takhurokno ang request khe kok sao. Nao khaphai pho tongdi, rok pho tongdi, kintu ro kuno chwng balai tulaini kok ya. Ekta nok bai chwng kok salai chwng sothik problem tino basai kore chwng mangnai. Mani khe ang kok sani nai khe bo, nong je hinye je nong prochar khe tongo, chini jonogonno ba chini dophano, ang bo keha nongni lamano ang to je chini YTF ni je takhurok no bo bujao hin tongmo rokno ang no bo bul lama hi ang sao. Mani, no ang kaisa thwngmung khe bo se, jehetu 2018 o chwng sorkar jodi bo twi phai khe no YTF ye songothon khamya takhurok. Hwnkhe ba nong chwngdi. Nong chwngdi je chwng chini obodan bai se nao tini YTF nao sakha songothon ye Tripura Mothani ye youth ni ye nao khabo tini joto dopha, mane thangsa nai joto pring tongmani kok. Ang sao, no bo je kok sa tongmo no wngthok laijadi takhurok, kaham no bujaure bekhe twi sanai chwng buskangti uni dophano philokmani bono sadi. Tang chwng youth, chini next generation phaidi, chini youth generation to generation kono, jodi se bodi yo bul pothe no kok sade, phung tongkhe, o bro bro, ei, chwngno phro siya no na, lama hamya no na.